Mi a reuní ku minister Frank Weerwind, ku ta minister di Protekshon Legal di Hulanda, ku huntu ku minister di Hustisia ta atendé ku e temanan hurídiko pa Hulanda i den e kaso akinan den kooperashon tambe ku nos kolega minister di Hustisia, señor Rocco Tjon. Minister Weerwind ta na Aruba de paso pa Kòrsou, kaminda ku ta bai tuma lugá e loke nan ta yama e Vierlandenoverleg òf e Justitieel Vierlandenoverleg ku ministernan di Hustisia di Aruba, di Kòrsou, di Sint Maarten i di Hulanda. Ya e tipo di reunionnan aki ku ta tuma lugá tur aña a logra basta kooperashon riba diferente área entre e paisnan i mi a bisa ku nos ta haya hopi bon sosten di minister Weerwind, ku awor ta demishonario si, pero ketu bai el a bin pa reiterá su sosten i pa splika kiko ta lokual ku e ta bai laga atras ku ta keda komo palabrashonnan fiho pa Aruba por sigui den kooperashon ku Hulanda. Nos a tin un bon reunion, semper e ta un persona ku ta komprondé e posishon di Aruba bon. E tin un rèspèt enorme tambe pa tur lokual ku nos ta hasi aki na Aruba, nos institutonan ku ta funshoná den kadena di hustisia i esei semper ta bon pa skucha un biaha mas. Nos a elaborá tambe riba e tema di formashon di gobièrnu nobo na Hulanda i kon esei ta bayendo i manera komo a bis'é nos lo warda kon e formashon ei lo bai i nos lo traha ku tur gobièrnu ku bin aya na Hulanda òf kualke otro parti di mundu.